اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръан аяташ, пайхамар дуьхьа, Делан пайхамар дуьхьа, ладоьгӀначо ладогӀарх, ойла йинчо ойла ярх, Дала ваьш хилийтар бу. Делан салам хуьлда цунна, Делан элчанна Мухьаммад пайхамар. Вешан устазана Киши ГӀайли Мубарак Хьажин вай Дала хилийтар. Делан элчанна, устазна юкъе Дала баккхийдинчу меттарчу бусулба цӀеначу шайхашна, устазашна, эвлияашна. Делан элчан везачу асхьабашна, устазна Кишин хилла, нана ГӀайдин хилла, везачу устаз меттарчу баккхийчу муридашна. Делан элчанан шапаӀат даллалц устаз хӀокху накъосталла а хилла, дӀакхайкхийчу вешан йишина, вешан бусулба йишина, мархин хилла. Мархин дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна, доьзалшна, цуьнан ден цӀийнехьа дӀакхелхинчу эхартан охӀлушна, кегийчарна, баккхийчарна оцу мархин сина мала а кхача а луучу метте цуьнан мел хилла. Цул тӀаьхьа Ахьмадна а бина, Жамална а бина, Ӏумар-Ӏелина а бина, вай Къудусана а бина, вай Азман бина, вай Хьасайн бина, Хьусайн бина, ГӀанин бина, Рамзан бина, вай. Иштта хӀокху Жалил гӀаргахь а, Ӏумар гӀаргахь дуьхьа са хьакъ долуш кхерчӀен а дӀакхелхинчу эхартан охӀлушна, кегийчарна а, баккхийчарна а кхарна бала а кхача а луучу мел хилла. Цул тӀаьхьа и вешан марха йиша ара мулк да а йолуш, цунна тӀера сагӀа бина вешан массеран а дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна, доьзалшна мел бина вай, вайга дуьхьа весет бохуш, вай дуьхьа весет бохуш дӀакхелхинчу мукъа вежаршна йижаршна бина. Каллах дӀакхелхинчу вешан юьртахошна, оцу Ӏумарна а, Ӏумар-Пашина а, Байсанина а, гӀарна а иштта царна цуьнан мел бина. Ӏилманца Ӏамал еш вайн юьртахь Далла дуьхьал бахана болчу Ӏилманахана, мутаӀеллимашна къаьстина царна цуьнан мел бина вай, тӀехь мел бала, сагӀа дала, вара тохуш дӀакхелхинчу вешан юьртахошна бина вай. Иштта баханчу вешан юьртан кешнийн охӀлун бина вай. Бала безаш, бала кхачо безаш, хача Делан салам хуьлда цунна, Делан элчанан, вешан устазан Хьажига дӀабелла вай. Я Рабби АллахӀ, тхан ешарг кхочушде гӀала Далла метта а хӀоттахьана, шорта болчу къинхетам тӀе мел оцу мархега а, мел кхайкхинчу эхартан къоманаш дӀакхачабе ахьа. И мел бахьана а дай, тхан йиша ара тӀехь барахь хилча, бали хьалхийтахьана, даржехь мукъа хилча, даржехь мукъа са яккха. Хьайн къинхетамах элчанан шапаӀат, устаз Ӏуналлех, хьайна дуьхьал лерина марха а ма яккха, цунна тӀе хӀунда долу тхо а ма даха. Мухьаммад умматна гечдина къинтӀера вала, я АллахӀ. Амин. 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 Амин, я АллахӀ Дела. Амин, я АллахӀ Дела. Амин, я АллахӀ Дела. АдуӀина жоп ло. Амин, я АллахӀ Дела. Амин, я АллахӀ Дела. Амин, я АллахӀ. шайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اهدنا يا ربنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. لله وإنا إليه راجعون. والحكم لله العلي الكبير. استغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. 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 ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام، ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم وعليكم السلام، ما شاء الله. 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 وعلينا وعليكم سلام، سلام، ما شاء الله. Дукха шаьш вовшах кхетар хьакъ долуш меттехь вайгара. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏалайкум салам. Дела элча, устаз реза хила шуна. Дала ялсамани лойла шуна. Дала могушалла лойла шуна. Вай балди хансар Усман Хуши долча. الحمد لله.